Salam sehat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pada bulan 1 tanggal 24 Istana negara seperti ini Kita saksikan selanjutnya Di bulan Maret 2023 Wow Lumayan perkembangannya sangat mantap sekali Di sana terlihat ada kren di istana negara kelihatan satu ada dua di sana kita saksikan juga di belakang di atasnya istana negara terlihat kren mulai dirakit ada satu kren masih belum terlalu tinggi di belakangnya istana negara kita saksikan di sana di pojok oke mantap jadi beberapa bulan lalu atau bulan Januari di sini di posisi lokasi Istana Negara saat itu Mbah Men mengupload masih pemancangan bor pile dan pile cap fondasi tower crane sekarang luar biasa kita saksikan yang di kantor presiden atau istana presiden di atas wow luar biasa mantap sekali perkembangan pembangunan IKN Nusantara selamat beraktivitas semua Salam sehat, Indonesia bagian barat, Indonesia bagian tengah, Indonesia bagian timur. Di kantor presiden atau istana presiden, ada tiga tren rencananya. Yang di tengah sudah berdiri sangat tinggi sekali, dan di bagian depannya satu sudah mulai didikirikan juga nanti di sebelah kiri saya burung Garuda juga ada satu jadi total di kantor presiden ada tiga crane tower seperti ini saudaraku perkembangan terbaru terkini dari IKN Nusantara di lokasi Istana Presiden, Istana Negara Cuaca di siang hari ini Mantap sangat cerah dan sangat bagus untuk beraktivitas di siang hari ini. Kita saksikan kembali di Istana Negara. Jadi di Istana Negara sudah berdiri dua crane tower di belakangnya Istana Negara sepertinya ada plaza nanti di sana juga sudah berdiri crane tower belum terlalu tinggi di sana sedangkan di bagian depan di lapangan upacara sudah sangat mantap sekali terlihat juga bendera merah putih di sana perkembangan jalan sumbu kebangsaan sisi barat dan sisi timur ini sangat luar biasa dan nanti di tengahnya akan menuju ada taman atau tempat rekreasi menuju titik 0. Jadi sumbu barat dan sumbu timur akan membentang ke arah e, selatan ya. Seperti ini posisi atau lokasi perkembangan pembangunan IKN Nusantara di Istana Presiden, Istana Negara. Di sana keren Tower ya. Luar biasa, beberapa bulan yang lalu Mbak Min BPN ya telah mengabadikan untuk pengeboran di belakang kantor presiden. Sekarang di tahun 2023 di bulan Maret perkembangan yang luar biasa. Wow, mantap sekali. Harapan kita dan doa kita tentunya semoga yang terlibat di pembangunan IKN Nusantara selalu diberi kesehatan, kelancaran, baik kontraktor BUMN BUMN di Indonesia ya, ada WIKA, PP dan lain sebagainya, para pekerja tentunya dan semua stakeholder yang terlibat di pembangunan IKN Nusantara semoga selalu diberi kelancaran. perkembangan terbaru dari istana negara istana presiden seperti ini saudaraku sangat mantap dan kita saksikan kembali terlihat juga borpelnya sudah selesai tinggal pelcap ya terlihat di istana negara di sana yang ada kotak warna hijau itu adalah pelcap. cap siap untuk dicor terlihat di sana ya warna hijau di sana dan juga ada borpel masih ada tiga unit keren biasa ada satu dan keren besarnya keren tinggi keren power ada dua ya seperti ini kita saksikan betul-betul perkembangan yang sangat spektakuler sangat mantap sekali di istana negara jadi di depan Istana Negara adalah lapangan upacara. Di sana terlihat juga terus dilakukan pemadatan dan penimbunan. Luar biasa pemadatannya sangat mulus sekali terlihat ya. Kita doakan saja semoga proyek besar misi besar ini selesai sesuai rencana. Dan di akhir video nanti Mamin akan Mengabarkan ilustrasi di burung Garuda, ya, saudaraku. Seperti ini ilustrasinya: desain luar biasa karya putra-putra terbaik, putri-putri terbaik bangsa Indonesia. Wow, seperti ini ilustrasi membangun di Istana Presiden, Istana Negara, saudaraku. Ada keren ya. Seperti ini cara kerja atau cara merakit di Burung Garuda. Mantap sekali desain atau ilustrasi ini dan terima kasih yang selalu tonton channel Mbah Min DPN. Jika berkenan tinggalkan like, komen dan subscribe di akhir video. Mantap sekali proses atau cara kerja, cara desain di Dibukatan Nusantara. Terima kasih banyak dan saya akhiri di hari ini akhir kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.